Aphrangsi media korte do-an aphan akero biparpiklo, nelitum ahin si, nelitum ahin tha. Pini nelitum kadokave Diphu lapen Howraghat LAC aphan nelitum nomination jok. Lapen kadokave Bokajan nelitum kadokave candidate Raju Rongpi akhai sitame nomination joklo. Lapen ako haladak la jitu niki nelitum Vothatlangso, jitu niki la Rongkhang LAC lapen Amri LAC tame hadak tame nelitum nomination file lo. Lasi jasemet nelitum kadokave lahelo, nelitum Hill State Democratic Front pen non aduha election abangke ingtangkring pen lapen mane kehai ponji aphansi nelitum ning chepethe ponlo lapen kadokave Diphu lake kehai adim lo nelitum, lapen Howraghat, lapen ako Amri tame nelitum si hai ponji. Lahelo, lapen Rongkhang, lapen Vothatlangso, dak la Bokajan along an tame. Lasi pini kadokave ongdung Karbi Anglong arat atum ta chinilo je regional political party nangji, lapen regional political parties tame jasemet la kadokave chelang rapet pen pu abang. Kedamtang ASDC ahut ason thakthak, lapusonsi mane non rat atum akat idu. Lasi non national party itum theklonglo je Congress lapen BJP lapen APHLC. Alanglitum non kadokave lahai national party lo Karbi Anglong arat kadokave non akar-i abangke jasemet regional si nangji pusi non rat atum akar-i pen ajok. Pini kadokave HSDF along mane ingtangkring pen itum kadokave itum chesong pon.